Bonjour à tous, mes salutations à vous. Alors, aujourd'hui, on va faire, Inch'Allah, lecture courante à la barakatillah. Georges le dessinateur. Georges ou ism shakhs, le dessinateur Rassam. Georges le dessinateur. Georges a sorti sa trousse. Georges a sorti sa trousse. Il dessine une girafe. Il dessine une girafe. Sa petite sœur Céline joue avec la règle. Sa petite sœur Céline joue avec la règle. Georges se fâche et lui dit. Georges se fâche et lui dit. Arrête Céline, ne bouge pas la table, ce n'est pas un jeu. Arrête Céline, ne bouge pas la table, ce n'est pas un jeu. Sois sage, lui dit maman. Regarde et ne touche pas. Regarde et ne touche pas. نعاودوها بالشرح. Georges le dessinateur. Georges الرسام. Georges a sorti sa trousse. Georges أخرج مقلمته. La trousse هي المقلمة. Il dessine une girafe. يرسم زرافة. حيوان. Une girafe هي حيوان الزرافة. Sa petite sœur أخته الصغرى يعني أخته الصغيرة سيلين اسمها سيلين joue avec la règle تلعب بالمسطرة. تلعب بالمسطرة. جورج se fâche يعني خصمها. جورج غضبان غاضب. Il lui dit وقال لها arrête سيلين يعني قفي يعني حبسي قفي سيلين. Ne bouge pas la table لا تحركي الطاولة. Ce n'est pas un jeu. هذا ليس لاعبا. Sois sage يعني كونك هادئة كونك هذا السوا le verbe être à l'impératif en mode impératif في الأمر يأمرها هنا أمر. Sois sage lui dit maman يعني الأم قالت لها regarde شوفي انظري et ne touche pas ولا تلمسي. اتفقنا. Georges le dessinateur. Georges a sorti sa trousse et dessine une girafe. Sa petite sœur Céline joue avec la règle. Georges se fâche et lui dit arrête Céline, ne bouge pas la table, ce n'est pas un jeu. Sois sage, lui dit maman, regarde et ne touche pas. هذه قراءة سريعة. اتفقنا مفهوم ماهيش حاجة كبيرة ولا. Question de compréhension. Répondez par vrai ou faux. Georges dessine un animal. واش قلنا؟ جورج يرسم زرافة. Vrai. صحيح. جورج يرسم زرافة. زرافة animal. Animal حيوان. Georges dessine un animal. Georges يرسم حيوان. نعم صحيح. Il dessine une girafe. Alors نكتبو vrai. Céline dessine aussi. Céline, شوفوا Céline, Céline, Céline. Non. Non, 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 non. Sa petite sœur joue avec la règle. تلعب بالمسطرة. Céline ne dessine pas. C'est faux. Céline est la grande sœur à Georges. يعني سيلين الأخت الكبرى لجورج. دوك نشوفو تا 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 جورج sa petite أخته الصغرى. petite يعني صغيرة. grande معناتها كبيرة. هذه للفيمينا يعني المؤنث. أما للمذكر نقولو grand نحيو الأو ونقولو petit نحيو الأو. Alors, c'est faux. Céline est la grande sœur à Georges, c'est faux. C'est sa petite sœur. Céline dérange Georges. يعني Céline أزعجت Georges. نعم, c'est vrai. Céline joue avec la règle. Georges se fâche. يعني خصمها. يعني أزعجته. C'est vrai.
La maman demande à Céline de rester sage. Lui demande, ne bouge pas la table, ce n'est pas un jeu, sois sage. Lui dit maman, regarde et ne touche pas. C'est faux. C'est vrai, non, c'est vrai. Sois sage, lui dit maman, c'est vrai. يعني الأم طلبت من سيلين أن تكون هادئة. C'est vrai. Lui dit maman, regarde et ne touche pas. Question de compréhension, c'est ça. Georges le dessinateur. اقراو النص عاودوا قراوه باش تسرحوا لسانكم تكون عندكم لا برونونسياسيون. هنا لا يهم كثيرا في الفرنسية في البداية يعني في ليفو لينيسياسيون ما يهمش الشرح، يكون شرح لكن تعود تقرا تعود لسانك يمشي بالفرنسي. Georges a sorti sa trousse, il dessine une girafe. Sa petite sœur Céline joue avec la règle. Georges se fâche et lui dit: arrête Céline, ne bouge pas la table, ce n'est pas un jeu. Sois sage, lui dit maman, regarde et ne touche pas. واش لاحظتوا هنايا في مثلا هنا ce n'est pas un jeu ما كاش حرف الزاد، لكن كي يكون الاس بين دو فويل يتنطق نديرو لا ليزون، وكي يكون devant ان فويل يتنطق بلا ليزون. pas un jeu pas un jeu نقدروا نقولوا pas un jeu مي تجي ثقيله نقولوا pas un jeu سي لا ليزون يعيطوا لها الربط، هذا يعيطوا له الربط لا ليزون، ربط بين الان بين الاس والاو. اوكي ce n'est pas un jeu. sois sage lui dit maman يعني قالت لها الام regarde et ne touche pas. بون هذا كانت ليكتور كورونت خفيفه، ان شاء الله يكونوا يعجبوكم الدروس ودعمونا شويه القناه ربي يعيشكم. mes salutations les plus distinguées. Inch'Allah à la prochaine vidéo. Ciao. Salam.